Tæ ka daw wa pynman nga wow yakhun ka election tæ yoo ka jingemkam hi. O hi ki lok ki jor wa kwah hi ki bru kiwa da rap experience ha ka kam. O nga da chong ngiah kam chakri sorkar, kam district veterinary officer. Tæ ka jingthrang nga toh kamon u kyntu chooh chooh ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council wa yoh em ki jingduna heini heitai kiwa duk u yarap, ma ong noh iwan iwan, hynrei kitæ yooluti u ye lada poi ha ka thong u ye u pynchiap ka jaka juk ne u kyntu kynrong chooh chooh ya ka council. Em him ai yi phi ñiaw mut ki yi kita ki bynta kiwa phi yoo ki jingduna hapoh ka council wa nga emkam ko ye em bynta la. Kita number one tæ ka salary chwa da sñiaw phi mo, kawa man irregular. Tæ hynrei katu leh yooluti wa hapoh ki da em hi ka jingpyrchang na liang ka sorkar wa da yoh hi ki. Tæ kawa ar ka main hi tæ nga sñiaw ka u bru da jooh kreh ka sorkar. Emkam introduce scheme phær phær kawa wanrah jingmyntoi ya ki nongchong chnong i. Khamtam ka khroo khyllood kiwa da ud ka dooh kam dooh dam katni kawa chyrkhei. Tæ nga kitæ ki jingthrang nga lada poi ka thong u thooh ki lad kitu luti wow ya ki thooh ya ki scheme phær phær wow neibynta wow yeiñ ki sam ki khroo khyllood ha ki jong ki kjat lyngba ki scheme sorkar phær phær. Tæ em wan ki jingyoon phi yatoh wa ki aiñ ki yong ka District Council wan? Ki aiñ tæ ha man katni tæ ha man em hi ko duk u pynchnam lo mele boi manda poi ha ka thong tæ ngam pynni ro duk ka wan ne ba daw sdang ya ka kam. Tæ ka man katni tæ ym pynut ong i ha jong katæ. Ki phi khana ka jinglai luti yong phi cha ki paidbah wan kamon ka jingchem ka jingyoo yong phi ka jubab ka respond yong phi? Cha hoi lai paidbah tæ ryngkat jingyarap kini ki paralok ki kyrchan ya ka party hi. Sñiaw wa yoh jingkyrmen hi. Sñiaw skhem hi. Yoo hi dur khmat ki lok ki jor kiwa kyrchan. Yoo hi khmat soh rkha yong kiwa pynkyrmen ki nga, pynkyrmen ki nga lane ong bad yooluti hi ka thong u poi. Katæ.